Аллахьан авлияаш муьлш бу? Муьлхха а Аллахьах кхоьруш хилла волу стага, Аллахьа хьарам динарг Ӏад дуьтуш, Аллахьа омра динарг кхочушдеш верг, валлахьи, иза Аллахьан авлияашах ма ву иза. Цуьнгахь цхьа караматаш хила деза, и тӀема волуш хила веза, хин тӀехула дӀавоьдуш хила веза бохург дац иза. Иза хила йиш йолуш ду, караматаш хила йиш йолуш ду. Делахь а имам ШафиӀис а, иштта кхиболу вай дӀабахана салафаша ма-аллара, шуна цхьа стаг хин тӀехула дӀавоьдучугахь, тӀема ваьлла воьдучугахь шу сиха ма лолашна, иза авлияашах ву ала аьлла-кх цара. И авлияашах ву ала сиха ма лолашна, цуьнан хьоле шу хьовсалц, Къуръан-суннатца цуьнан хьал муха ду шу хьовсалц. Нагахь санна иза Къуръан-суннатах тасавелла вуй, цуьнгахь оцу кепара караматаш дуй, цхьа а шеко яц, иза хила йиш йолуш хӀума ду. Амма Къуръан чуьра, суннат тӀера цхьа а хӀума лелош воцуш, иза мел чӀогӀа дуьйхьна тӀема волуш валахь, стигалахь и сальтош йохуш валахь дуьйхьна, иза Аллахьан авлияашах хуьлуш вац. ТӀаккха кхин сийлахь волчу Аллахь Дала иштта муххале а тахана, масалан, баккъалла Аллахьан хилла болу авлияаш буй, цаьрга тахана цхьаболчу наха царна Ӏибадат дӀадерзош балахь, къематдийнахь уьш дӀацӀанлур болуш бу оцу нахах. Сийлахь волчу Аллахь Дала ма-аллара: «وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين». Нах Аллахьа къематдийнахь гӀиттинчу хенахь, оцу цхьаболу мушрик наха шаьш авлияаш кхойкхуш болу и авлияаш буй, цара хӀун дийр ду? «كانوا لهم أعداء», уьш царна мостагӀий хир бу уьш. Шайга кхойкхуш болу оцу нахана мостагӀий хир бу уьш. Оцара шайна Ӏибадат дар къобалдеш хир бац. Я Аллахь, тхо цӀена ду хьуна цара тхуна деш хилла Ӏибадатах.